Tutiriambiriria thaa iji. Mubunge wa gicigo kia ubunge kia Buuri Rindikiri Muruithania augite bo atongeria ba Meru ni bagwatanirite kenda kwagirithia utongeria kauntini ya Meru. Akiaria, Rindikiri augite Meru ititite bwega na nikio gitumi bagwatanirite kenda gucokia ruuji mwerene. Nongerete we ati kurwana na ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, indi ni kethira kurwana nakio ni utongereria buria butiagirite bwa ngavana uju, akiuga kinya kwethirwa ni mwaro ng'ina na ati gutongereria bubwega ati mugwata mbaru. Kelvin Kimathi na nteto iji kinya. Mugambi Rindikiri uri mubunge wa Buuri akiolota ngavana Kawira Mwangaza wite bo ya atongoria bangi kauntini ya Meru bario ayumbe, seneta na MCAs amwe na baria bangi bagwatanirite bonthe amwe mwanka thaa ii kirucirwa utongoria bwa Meru ntaira buru. Mbunge wa kaunti, wabunge wa bunge kuu na senate, na sisi tumeungana, ni mtu mmoja tu amekataa. Biblia inasema huwezi tembea safari peke yako. Biblia inasema lazima tupange maneno na tusafiri pamoja. Kwa hivyo mimi sina vita na mtu yeyote. Niko na vita na ule mtu anataka kuturudisha nyuma. Niko na vita na ule mtu hataki Meru ishikane na itengeneze maendeleo kama wengine. Nkuruki Mugambi kiri baria bacumitie umwolota ati ni ekuru akurwa bwai Kaweruni augite we ya Mugambi, biria akurwa bio ti wekuru kiri Kawira indi ni utongoria bwawe buria butiagiri buru kiri antu ba kaunti ya Meru. Mimi sipigi mama. Na sitawahi kufanya hivyo. Ile nitampinga na nitapiga ni uongozi dhaifu na uongozi mbaya. Uwe ndandangu, uwe ni mtu mbaya, utaenda prison. Uwe brother yangu, uwe ni mtu mbaya, utaenda prison. Na hii safari tumeanza ni kuhakikisha Meru imepatiwa heshima. Mtu ambaye anarudisha Buuri nyuma, anarudisha Meru nyuma, anarudisha Kenya nyuma, hatuko na yeye. Na bungi Mugambi aika werune kiri baria nabo bangi bacumite kuringa siasa ati Buuri ni mentioned iria atongoria bacumite ucwira ntaira utongoria bwa kaunti ya Meru. Mimi nimesema na nitarudia hapa leo, ule hakubaliani ati Buuri si Buuri, ajipange. Buuri nimesema si Imenti. Na narudia, Buuri si Imenti, kwa sababu Buuri iko na mchanganyiko wa kila mtu. Kwa ule mtu ananiweka kwa kiwango ya kusema ati mimi namaliza watu wa Imenti, hapana. Mimi niko na Turkana, Masai, mimi niko na watu kutoka Ntigania, niko na watu kutoka Igembe, niko na Wasungu, niko na Masai, niko na Turkana, niko na Wakikuyu, niko na kila mtu. Na sisi vile tunaishi Buuri, sasa tunajivunia kuitwa Mubuuri. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.